Dżin z 1001 nocy. Joch od bajtla, od szpikola, zawdy miałem rod czytać roztomajte książki, romany, geschichty, osprawki, co mi do dzisiaj ostało. Teroski jest deczko lepszy. Nie trzeba dzierżyć w gracy srogiego, grubego bucha, styknie kliknąć hajsik do interneta i idzie noś roztomajte interesantne kąski. Tak też było ostatnio ze mną. Kuknąłem do interneta i znodech szykownisto geschichta. Osprawka Włodka Wielgosza, wtoro tak mi się zapodobała i żech musiał ją zaroski na nasza gotka przełożyć. Posłuchajcie, mianowali go dżin i to blank niskulitego i że nikie araberski duch był festny, sztramski, mądry, godny i zacny. Naprotiv, dżin był lichy jak dziecię zbłąkane we najciemniejszym ze wszystkich lasów w czasie takiej najbardziej gęstej opary. Szpicnama, pseudonim, też się nie wzięła na stela i że on spełniał czy winsze, on nie ziścił żadnych pokładanych w nim nadziei, ani włośnych, ani inszych. Nie spełniał oczekiwaniów napranego ojca, stojący jednym cienkim znerwowanej mamulki, wrzaskliwej wychowawczyni ze ochronki, oshajcowanej rektorki, zgorszonego kapelonka od katejmusu, osauwrygowanego sądcy we grychcie, sorońskiego bucodowatego pracodawcy, bez ostatka kwiąkliwej i zmierzłej babeczki. Sklany tuż też wzięcia się ta jego szplicna. Te miano przyflastrowało się do niego same, nikiej szuminy ze piwa do jego barty, kej wtosik merknął i że on sam zawdy przyplątał się tam, kaino wtosik otwierał flaszka. We cufalowym manfajkcie, kaj capiło z sochami, we za szmundranej sieni, na lecy jaki plantowej bance, kajno brzmiewało plum, znamienny klang odfrupowanej flaszki, brodziaty dżin, we jego długim mantlu, przepoconym hucie, stał już wele. Pojawił się jakiś duch direkt ze pośrodka zagodkowej Arabii, fertig pomóc wysłepać procentowy napitek. Było w tym coś ich blankci metafizycznego, duchowego. Mocka ludzi wierzyło, że richtig wyfuknąć ją kejsik ze flaszki. No i jakoś inaczej wytuplikować ta osobliwość. Dżin nie miał żolu, skargowaniu, że go tak ludzie mianowali. Tak prawdą. To nie było najgorsze szpicate miano skuli tego, że skorzy go dali ku niemu jedynie ten, ta, te. Furt w daklach zwinkała mu sztima ojca. Ten nieusuchliwy bachor. Mamulka szeptłała. Te nieszczęsne szajśnięcie. Kindermaila wrzeszczała furt. Ten soroń, kapelunek od katymusu moralizował. Ten grzesznik. Sądca z manką, ten winowaty, pracodawca z tynką sztyc, ten zgniłek i śmierdzi robotka. Jego baba bez zęby jamrowała, co ją we tym giździe widziała, że się za niego wydała. Bez sołke lata, cołko raja powtarzanych ten, ta, te, pole kuśku, ale ze srogachną skutnością zamazali wołonym jego prawdziwe miano tak, i że na ostatku są ci je też przepomnią. Tajemności dżinowi dodawała Zacha i że on nigdy nic nie godał. Niektórzy prąd uważali, że jest on niemowa i głuch, ale to nie była prawda. Róz widziałeś, jak siedział na bance ze swoim wytrasyrowanym szczurem i coś ku niemu godał. Nie miarkuna gnał co, ale wyrazito słyszałeś sztima jego głosu. Chociaż już krom tego jednego razu już nigdy nie słyszałeś dżina, co by godał. Z czasem jego legenda rosła w siłę i nabierała coraz to blank nowych, osobliwych farbów. Bez długie lata dżin stronił od ludzi, chronił się od łonych, jak od Alibaby i jego 40 zbójów. Kej w to się ku niemu podlazował, dżin zawierał się we sianikę we bezpiecznej, całbrownej lampie. Miał ale za to rod azista gadziny. Miał swojego szczura, którego miał za przyjaciela kamrata. Często też futrował briwy. Nieraz widziałeś jak zycnął się był na bance, dzielił się ze ptokoma swoim śniadaniem i wodził za nimi markulijnym weźrokiem. Ślędział, świdrzył, na ich dróżki kej śmigali w luft i zatem ślatywali ku ziemi. Sum był na nich podany. Rzecy deptał po tym świecie, ale blank nie był nieprzytomny, był blank wek, choby uniósł się na ziemię na jedbownym tepichu i blank nie słyszał szłapami, nie tykał szłapami świata.
Mianowali onego dżin i zachowywał się jak dżin, wypresowany ze mgły i smundu, w którego chciałbyś chycić, ale on przeciekał ci bez palcyska. Ludzie jednakowoż mieli go radę. Uwierzyli, że wtosi temu tako szpicmama musi się jakoś przyczynić do spełnienia jej winszów. Na ostatku stało się, co nie było dnioszka, co by on nie słyszał. Dżinie, spełni nasze 3 winsze. Nie nerwował się na te słoweckaj, no kiwał głową i że słyszy. A wiele musiał ci nas słuchać. Lecy, kiedy to bali całkie noce, handerloki osprawiali jeden po drugim o swoich najgłębszych pragnieniach, a on nieusiotanie na isto zawzięcie słuchał. Haderloki obrzępoły, lumpy, huncwoty i boksy, wspominali swoje dzieciństwo, gadali o tym, kim chcieli to kejsich być i jakie do teroska mają jeszcze winszbildy. Musiało to u nich wszystkich festelnie abszpanować, mieli radę te zwierzenia, a rodzina byli one takim ausweisem do darmowego słepania, do poruch gratisowych szluków. No i są przylajowali ku niemu ze prosikiem i no ochlapusy. Wlewali we gorła flaszkami alkohol, a za jej duszycku wypływali słowecka pełne ci farbistych winszbildów i barzy albo menu szlachetnych pragnieniów. Ze gębów, które capiły żegowinoma, resztkami jodu a i gorzołu, wylazowali anielskie myślunki, a ze jej przekwionych od słepaniu ślepiów płynęli płaczki szczyle jak feingold. Ani jedynkę się tak do ostatka ozmarzył, żywnie zaślimtał i niejednemu osplańtał się język przy osprawianiu, jak ci to on miał być wywołany, uważany, zabrany i miłowany. I kiedy się ino onym zdziebko inaczej też żywo by cię porolowało, to pewnikiem wylos był on na ludzi. I co by tak spełniał się chociaż jeden winsz, to by tak szło spróbować jeszcze jeden roast od napocznięcia. Przy tym dżinie rozwiązywali się języki. Przy onym dżinie godali o tym, o czym nigdy nie mieli opowogi godać przy inszych, przy cudzych, a bali i samemu o tym myśleć. Na ostatku stołu nich ten dżin, on ci był tym ausweisem do winklu mojego duszów. A żadno to gańba przy dżinie godać o marzeniach. Eźni nie po to razinku pendalują po świecie dżiny, a on, ten dżin, nic nie odrzykał i no siedział, a słuchał. A że nastał ten dzień, po całkiem mieście łoznił się słych i że dżin tak prawdą mota na ziemsko siła i macht. Jeden z lumpów z haderloków poprosił ci go o to, co by mu baba przeboczyła, odpuściła i nazad go do chałupy przyjęła. I richtig, następnego dnioszka był ci śnią pogodzony w najlepszej bliskości. Dobre słychy obeszli miasto z wartością blicu, tego samego dnia na odwieczerz przy dżinie stało więcej ludzi niż zawdy, a każdy w to wygłoszał swoich winszbildy, był bardziej akuratny we słoweckach, a i we brzmieniu szło usłyszeć jakosik i twoga i nadzieja. Nie wieda jaki diosek nametlał, ale wykazało się, że już zaś pora winszów się spełniło. Hanyskowi tak chciał, urodził się synecek, a nie Cerzycka, Hajna Wercito skalusł auto, a Franc wygrał swoja sprawa we gerichcie, która rozdawała się nie do wygrania. Od tego czasu napoczło się na dobre. Do tego dżina ustawiali się długachne raje i to, co roski części, już nie inołonych słepoków i ochlapusów, napoczli go łokwito nawiedzać zdrowe ciało społeczeństwa. Pokazywali się piekorze, fligery, hejbamy rektory. Bali przyszło z jeden dyrektor. No ale dżin porząd nic nie godał, ino na nich zazierał i wsłuchował się we każde słowecko, we każde pragnienie. O stolicznych dowodach spełniających się winszów godało całkie miasto. Jakiś ich zwiekowanych nie chciał bulić za ten abonament RTV i nie za bólu. Jakiś ich modziok prosił, co by mu ze czoła srogi mit Esserschloss i po poru wnioszkach miał skórę jak u bubusia, jak u dziecio. A jedna moc zwiekowano baba chciała być pochowano wele swojego chopecka i tyż jej się to spełniło. Dżin pierwszy raz we swoim życiu czuł się naisto fest potrzebny, nieodzowny, a ze takim gefilim napoczła następować w nim srogo przemiana. Weźrok mu się wzmocnił, już nie wingnął, nie opodał na ziem, nie przenikał bez człowieka na wylot, na boki, ale stał ci się wejny i pozorny. Doszło ci we tym zazieraniu do takiego zauberkajtu, do takiej nieskazilni
litości i że jętlich napoczną ludziom kukać direkt we oczy. A zazierał tak szarf zichtich, aż ziemia tyrała po plecyskach. Sąd Giny jaśnie, wyrazito napocznu uważa swoje obowiązki. Znot kajścich net blank niezapisanych heft, spisował w nim niewtore winszbildy, sporządzał notatki, przypiski, ślęczą medikową, odezwał się w nim instynkt szpetera, który hejnął oboczy we ziemi maluśki róże, kopie radli, tak długo, że wykopie cołko żyrafa. Genau tak samo Jean kopał we ludzkich duszach, myślał, analizował genau, a wszystko skrupulatnie, akuratnie notirował we jego hefciku. Ludzie stawali się dla niego troszkę bardziej klar, a jawne, zatrocali swoja przejrzystość. No ale i on sam dla nich robił się coraz bardziej podany na tego wyglądanego, moc uprawnionego, bojkowego Jeana. Po niewtorek go skali go po brodzie, tak na szczęście i to tak, że mu ta jego broda kajnikaj się przerzedziła. Blanci go to ale nie tropiło. Miał rot te tyknięcie, libeźne, opaterne i niewinowate, którego nigdy z korzy nie doświadczył, nie zakosztował. Ludzi przybywało, spełnionych winszbildów przybywało, a i też zapisków we hepciku, ale Jean, furt i jednym cięgiem blank nic nie godał. I zetrwało to tak bez 1000 nocy, aże nastąpiła ta 1001. Brało się na wieczór, na odwieczeć, jak mocka inszych. Tak prawdą, ludzi we ten dzień było najsto więcej niż zawdy, bo we tych notowaniach lotto była srogo kumulacją, ale krom tego nic nie zapowiadało tego, co ich miało nadyń. Blank na ostatku rai ustawił się deczko zwiekowany hop, obleczony był we długi czarny galantny mantel, na łoku miał cwiker, takie bryle na jedno oko, we kabzi miał stary weker, taschenur na urketce. Wyglądał jakby wandlował się ze Blank inszej epoki. Odstał swoja raja i Blank einfachowo napoczną. Jeanie, a spełni ty 3 moje winsze. Jean, jak to miał we zwykłu, skinął głową i że sucho i dał pozór na hopa we dziwokim sztajfnioku modernej kejsik bombie. No toż godą, powiedział ten Blank i nieeinfachowy hop. Za pierwsze, chciałbych wiedzieć, jak ci jest na miano. Za drugie, jak się tak prawdą czujesz. A za trzecie, co ci się przytrafiło i żeś się sam znot. Fresa Gina stęgła we martwocie, we lejmungu. Wyglądała ci ta jego gęba, choby przemieniła się we jakosik berga. Ślepia ci mu się ostrzeżyli i przybrali Blank jakiś ich myszaty i ankorny, chmurny Gesicht Ausdruck. Długo myślał, medikował, ślatywali godziny, a on durch jednym cięgiem medikował. Hop we sztajfnioku ze wyrozumieniem kukał jak dżin, siągo do najgłębszych winklików swoich duszy. Jak spaceruje po najmroczniejszych labiryntach swojej przeszłości. Na ostatku muskle na fresie dżina popuścili. Znot. Hanys wyszeptło. Mam na miano Hanys. Od tej 1001 nocy wszystko się zwekslowało. Jean napoczął godać. Z korzy rączbą ledwa manifestował swoja obecność, swoje trwanie, ufifraną brodą, przepoconym hutem i pozornym weźrokiem, a teroski godą. Na drugi dzień, kiedy za nowymi winszbildami przyleźli ludzie, wszystkimi zawładnęło niełydzkie zadziwienie i to zadziwienie niezwykłe, ba trzykrotne. Za pierwsze, Jean godo. Za drugie, jego głos był tak ci brzyczny, głęboki i melodyjny zarazem, i że od samego jego klangu wszystkim szła zima po plecach. A za trzecie, ja godo, tak krzeczy, i że wszystkim zapierało dych we piersiach. Wejno te wszystkie lata wsłuchiwaniu się we winszbildy inszych, wszystkie szczere wyznania ze głęboczyny człowieczych dusz, zapiski, które robił, roztoliczne przemyślenia, rozważania, wszystko to ugruntowało w nim głębokie wymiarkowanie natury ludzkiej, jakiej żaden nigdy z korzy nie doświadczył.
Stykłoj, że kuknął na osoba, a już wiedział wszystko jak na gości, co ten istny się winszuje i co jeszcze będzie dla niego najlepszejsze. Więcej, wykazało się, że ludzie same nie miarkowali, czego tak naprawdę chcą. On wiedział. I nie przepomniał on im tego zdradzać. Zawdy rypał direkt we istota jej serc, a oni wracali do swoich chałupów szczysne i że wtosik odczytał zagodka jej duszy. Dżin ogolił broda i napoczął się uśmiechać, uśmiechem szczerym, festpromiennym. Oblikał się też blak inakszy, snożnie i okludnie. Wyciep sklabustrowany mantel, przepocony chód, a ludziom blank ci to nie zawodzało. Chociaż pociep swoja broda i zaśmrodrane łachy, nie odarł się ani zdziebko ze swojej tajemności. Tak prawdą, gdzie Piotrowski stał się nieprzenikniętą zagodką. Jego glorio, renoma sięgała hań daleko. Z czasem do Dżina napoczli przyjeżdżać najsroksze tego świata. On z nimi też rozprawiał, a te wracali wyciszone i fertich na nowe życie. Jeśli chciałbyś go trafić i z nim porozprawiać, bez mać furt spaceruje, bomluje ulicoma miasta, kucho do capiących z sochami infarktów, przesiaduje z maraszonych sienia i na planta kajnej reczy, rozprawia ze takimi, jak on był sam kejsik. Ale no częściej mogę się z nim spichnąć tam, kaj najbardziej miał rod siedzieć ze swoim szczurem i wpatrować się we ptoki, kej śmigali w luft, wysoko ku niebu i ślatowali ku ziemi. Eugen z Pnioków.